Junta, building better Africa. Muli banji amalawi ompera kuna kulikonse kumene muli. Lero pa 16 March 2025 Sunday ndati ndibwereso chimama wangati chino kuti anthu mudziwe kuti Pastor Shumba adakali. Dzulo ndalandira ma message opitirira 59 yabusa muli kuti Pastor Shumba mwasowa ina if muli kuti zakhala bwanji simunang'alule matasowa mavieni ano zambirimbiri anthu opitirira 59 kutitumizira ma message ena kundilembera ma VN ena mpaka kuimba kumene. Ndimathokoza kwambiri cha mafans amene moyo mwanu mumasangalatsidwa kwambiri kumva mauthenga mizochitika za dziko lathu. Ndilipo ndili mu mzinda wa Blantyre nali ndi misonkhano dzulo kuna Ncholi. Mwena mukudziwa dzulo Vice President wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera Honorable Jose Mathiola Mwanamveka anali ndi msonkhano ku Blantyre kuna Ncholi, kumene kwaonetsa kugwa kwa chipani cha MCP, kumene kwaonesa kutha kwa chipani cha UTM. Ndikamayankhula chonche namati amene ujeni activist wa chipani. No, chipani sichingampange munthu kukhala activist, koma amalawi ndi amene amampanga munthu kukhala activist. Kuti chikhale chipani sichimakhala chipani pachokha, chimakhala chipani chifukwa cha anthu. Amalawi dzulo ayankhula okha mosakakamizidwa pamene takhala tikulandira ma supporters kuchokera ndi adindotu chipani cha UTM. Dzulo talandira ma adindo ma supporters kuchokera ku chipani cha MCP. Tikawali ma supporters sunena awiri, sunena atatu, koma kunali chifirimbwiti cha anthu. UTM bafufufu anthu mwina 32 amene achuka ku UTM kubwera ku DPP. MCP anthu 25 achuka ku MCP kubwera ku DPP. Zayambatu kubwera zokha zosatira za ku Matale Center. Nake ndinanena kuti ikamafika mwezi wa July tikhala tikubva kuti DPP yafika pa 75% out of 100 kuchokera pa 43% imene bungwe lija la Afrobarometer linanena kuti atati anthu asankhe lero ndiyoti DPP itha kutenga boma. Pano pa DPP siliso pa 43%, ikuthamangira ma 65. 2 weeks ago timamva tili pa 62%. Pofika June, July ifika pa 75%, August 80% definitely ndoti DPP ikuyenera kutenga boma by enemies. Anthu amene momwe akayikira tikamakuwuzani kunena kuti DPP ndi chipani cha fuko ambiri simamvetsa. Dzulo kunali misonkhano district governor Urban mu mzinda wa Lilongwe Bambo Saidi Kunkhokwe anali ndi ma Wilson stop dzulo mu mzinda wa Lilongwe. Nakonso kuyambira ku 36 kunagwedezeka gwede tikutitu district wa chipani mu mzinda wa Lilongwe Urban si regional governor. Mundimvesese. A regional governor anali kunkhotakota ndi vice president wa chigawo chapakati Honorable Gangata, koma uyuyu ndi district governor wa Lilongwe Urban amene watekesa yekha kutekesa mzinda wa Lilongwe teke ndi ma Wilson stop.
zikungoonetsera tunena kuti DPP yamanga nthenje pena paliponse. Nawonso regional governor dzulo a chigawo chakumwera onabo chikuni cha usi Charles Mchacha analinso mchigawo chakumwera boma la Msanje gwede pena paliponse dzulo chipani cha DPP chinali kudzala. Ndimangofuna ndikupatsireni kamuthemuthe wina wake popeza kuti dzulo anthu mumanena kuti ayi abusa simukupezeka mwatani kapena kupangani ziwiri zitatu. Hayi ndithu ndili chimodzimodzi momwe ndinalili, koma kuti munthune I am very important person in this country, Malawi, popularly known as Pastor Shumba, the political activist. Ndimayenera ndipezeke pena paliponse ngati mphaka. Tili ku school tinkaphunzira poem inake tinkati can't sleep anywhere, any table, empty chair, empty tire. Inu mukudziwa inu ndakatulo imene chaka ndimati poem pa chizungu. Yeah, ine ndimapezeka pena paliponse. Lero ndikuchula zoti ndili chigawo chakumwera, mundimva zoti ndili kumpoto kapenanso ndili ku Eastern Region, chifukwa khumbo langa ndikufuna kuona kuti DPP idzalephera kapena singalephere. Ndinapeza yankho nati DPP sikulephera, DPP ikulowa mboma. Amalawi nonse tikutsimikizireni kuti DPP, whether you like it or not, DPP ikulowa mboma. Amalawi ndimafuna ndikupatseni uthenga. Pali maprofeti ena amene amazitcha kuti ni maprofeti, amachita profesai. Amachita profesai zinthu zabodza. Ali abunya akhala kulephera kuchita profesai zolondola. Amalawi mundikhulupirira zimene zakhala zikuchitika kuchita profesi yawo koma nkumakanika kuti ichite fulfiro. Ndiye palinso profeti wina akuti ndani kaya akuti analosera 2019 2020 kuti tosala si wina ndipo ina wina. Akuti analoseranso kuti kaya chani zimene amazidziwa iye. Ndi apapanso akuti walosera manena zinzodzana. Amati waloseranso kuti chipani chimene chikulamula pano chipitiranso ndi kulamula ndipo chiwina mwankhaninkhani. Amalawi anzanga, ndimafuna ndikutsimikizeni kunena kuti maprofeti amene akumayankhula pano ndinayankhulapo VN yake imene ndinalandira mauthenga ochuluka kwambiri imene oposa 3000 ondipanga sekondi ondiyamikira kuti abusa simukunama munena zona. Ndinayankhula kuti palibe profeti wina aliyense pano amene angabuke namauza kuti ndine profeti Mulungu andituma. Chifukwa tikamati prophet, he is sent by God to prophesy what shall comes. Komano anthu ena samadziwa kuti akamati prophet ndi chani. It's just now a title nowadays. Kukungodzuka basi ine ndikoza kungodzuka mama onati ndasintha the pastor, now I'm a prophet. Prophet ukangolota basi utadya maungo ochuluka, ukangolota chimene utakolola chimanga chochepa munda mwako, ukangolota enake atagona ndi njala, basi kungolotatu basi wewe ndiwe prophet wayambochita prophesy. Sizona zimenezozo. Ndinafotokoza nena kuti palibe prophet wina aliyense pamwamba poti atachoka Yesu Kristu nkuzabwera kani Muhammadi amene samadzuka kuti the prophet wamaliza. Zikomo kwambiri kuti achisilamu amatero. Koma ine ndimanena kuti prophet wamaliza ndi prophet William Saunders Cloud. Sikuzabweranso prophet wina panopa kuzingobwera atumiki. Azitumiki olowa kapena ongogwirizira mpando wa prophet amene sangachite prophesy nkumauza kuti ngati mina nkapangira Yesaya, ngati mina nkapangira maprofeti ena amene tikuwadziwa m'Bible. Never. So tisamanamizidwe, tiyeni chifukwa choti ndi chitaito tizingopereka ulemu kuti awa ndi aprofeti. Fa iwo anafuna kukhala prophet. Titawafunsa kuti uprofeti wanuwo anakudzozani ndani, samutchula, azingonamizira Mulungu. Popeza Mulungu sayankhula, Mulungu sazayankhanso chilichonse. Tsiku ndi limodzi limene azayankhe kuti munkaninamizira kuti ndinakutumanine bwerani uku. Moto ndiwo ukutwizingeni kumenekoko.
choncho chifukwa cha zimenezozo ndimanena kuti prophet amene akulosera kuti MCP iwina akuluakulu mukhale tcheru. Mawu anga ine ndikayankhula Pastor Moses Shumba samapita pachabe. Sindinanenepo chinthu ndikukanika, sindinapangepo chinthu ndikubwera chinthu chabwera opposite. Never. Ndikuyankhulanso lero kachiwiri nkhani yokhuza ndi maprofeti. Prophet wina aliyense amene atabwera ndikuchita profesai kuti ndinena kuti MCP iwina, amene yoyo walandira ndrama, wapasidwa chithumba kuti ayankhule zimezi agwedeze ku mtundu wa Malawi. Azibusa ambiri panakulandira ndrama namachita kampeni m'matchalichi mwawomo kwauza Akhristu awo kuti muvotere MCP. Zimenezo zikuchitika ndipo tikuzidziwa. Mmenenso walandiriranso chithumba Secretary General wa mpingo wa CCAP Nkhoma Synod kunena kuti aziauza anthu kuti pasapezeke wina aliyense wachipani chotsutsa kubwera kunena kuti tufuna ticheze ndi anthu ku CCAP kuti nkumauza za chisankho chibwera ayi waletseratu azibusa onse asalole aliyense otsutsa kubwera ku mpingo kwawo pokapokha akhale kuti munthu wabwera kumenekoyo ndi wa MCP. Zimenezo zikuchitika chifukwa chani? Anthu akonda ndalama, sakufuna kupulumutsa miyoyo ya anthu awo. Now ndikufuna ndinene kuti buku la Zakaria is Ezekiel, not Zakaria. Ezekiel chapter 20 verse Ezekiel 16 verse 20 ngati sindikulakwisa, kapena Ezekiel chapter 20 verse 16 kapena mwerenge Ezekiel chapter 16 verse 20. Mavesi ake ndamene wawa. Bible limanena kuti chinkana amuna watatu, Daniel, Yobu, Noah ati Yehova sakanatha kupulumutsa miyoyo ya ana akazi kapena amuna, koma iwo ndi chilungamo chawo akadazipulumutsa okha. Mumvetsere mawuwo. Akanakhala ati anthu amene wawa Daniel, Yobu ndi Noah ndi chilungamo chawo chimene anali nacho sakanathanso kukhala ni nthawi yolalikira anthu ena nkuti apulumuka. Akadangoti ife bora tikudziwa chilungamo tikapulumuka tokha, koma adayigwira ntchito yofuna kupulumutsa ena, ana amuna komanso ana akazi, kuti ngakhale ife tikudziwa ichi tokha tiuzenso ena nawonso adziwe. Zizakanike zokha koma titauza kuti inu Mulungu akufuna izi, kuti tikaone moyo osatha Mulungu akufuna izi. So azibusa amasiku ano zimene alibe nazo ntchito, khumbo lawo lagona pa ndalama dyera, kuti auze anthu za uthenga wakumwamba, za ufumu wakumwamba, za kuthekera kokalowa alibe nazo ntchito. Malo auza za ufumu wakumwamba amba kwauza sono za ndale zoti tivotere Chakwera, tivotere MCP. Delivery Chakwera wapanga deliver chani? Tiafufuza abusawo chimene wochikapanga specify mtima woti Chakwera wapanga deliver chani? Kupatula kumanga anthu adzipani dzina, kupatula kulilitsa Malawi each and every year, kupatula kutionetsa ife zimene sitinazone pamoyo wathu. Anamondo akungoti abweranso. Kodi chimene wapanga deliver Chakwera ndi chani? Kwanuko mutiuze, mutilodzere kwanuko. Zijamayankhula pasona zija zoti kunsanje wamanga nyumba kulibeko nyumba zija, anthu anapitako anakaona. Kumangosha mati wamanga nsoma kanjira kulibeko nseuja, kuli madzi okhaokha. Kuphalombe amati wamangako chani kumigowi kulibeko. Ndinapitako ine kukachita verify, nothing is there. Kumangofuna kusasindana kuti kungofuna kusangalatsa Amalawi kuapasa chilimbikiso kwa pamene palibe chimene anachita pa zaka zonse wakhala mtsogoleri wa dziko lino. Mbuyo mwakhalonera kuti ayi Amalawi mundikhululukire ndachedwa panga zitukuko chifukwa ndi maphulisa zithupsa zimene anasiya DPP ndi maongolanso mafupa. Ndeti mafusa kuti zithupsa zimene mumaphulisa zija zili za ndani? Chifukwa dziko silinakhale ndi chithupsa pena paliponse, sangatilodzereso. Andipebe pamene anganene kuti anakaphulitsa. Timamva zulo lonemekezeka Joseph Mwanamvera nena kuti
no. Olemegezeka Suleiman. Yeah, Samuel Suleiman. Nakunena kuti mene ankachoka mboma Professor Thapita Mutharika anasiya ngongole ya 4 trillion. Pa zaka zimene Professor anakhala mtsogoleri 6.5 years. Fine. Zaka 4 zokha zimene wakhala Chakwera panapa ngongole yafika pa 19 trillion. Zaka 4 zokha kuchoka pa 4 kufika pa 19 trillion. Kodi Amalawi tinene kuti mebe munthu amapwisa zithupsa, amaongola mafupa, kapena amaonjezera kuthyolanso mafupa ena, kapena amaonjezera kupangisanso kuti dziko likhaleso ndi zithupsa zina zimene wina obwerayo azasowe poyambira. Now ngati dziko lili ndi ngongole zopitirira 19 trillion lito ngakhale zikhwaya zimene zili mdziko mumati awa ndiyene namba 1 ku dziko lolemera olo athomo mpenga njiraji alibe ndalama zokwana 19 trillion alibe, koma ndi munthu olemeretsetsa mdziko muno namba 1 koma alibe 19 trillion. Ndiye tili ndi ngongole maiko anzathu 19 trillion. Ndiye munthu nako sanalamulepo dziko sakulizoti kuti dziko amalamula bwanji amelisa bwanji timpase dzikolo, kodi adzabweza ngongolezo kapena Yesu azaonjezerapo zina. That is why I'm not going to no, we have no time as of now to vote for a new kapena kuti nkhani yoti yayi tiyesepo akuti tinaisa nkhani yoyesa pano palibe suzoyesa kuyesa kutayesa taona uchitsiru wake, taona uve wake oyesa kuti timuyese uyo. Pano basi tikuvotereraso chisoni kuti bwanji tiyeseko akuda kuti chisoni chidapesa nsema mitondo, chisoni chidapesa nkhwali. Ndi bwino titenge munthu amene ali ndi experience iwe ndisakaye dziko. Mamene ndinayankhulaponso Amalawi mukumbukira maviyeni amene alipo amene mumasunga maviyeni anga. This time around sitikuvoterera chisoni 1. Sitikuvoterera kuti uyu timuyese wayesesako tinayesako Chakwera atayima 20 January analuza, 2014 analuza, 1990 chakuti analuza. Tinavoterera chisoni 2020. Chisoni atanati ngati sindiwine ndilo wanchire ine ndinati abale mwana wa inake mpaka nalowe nchire ngati ife sitikumva kulira munthu tutopemphera uyu amalalikira haleluya bwanji tiyeseko. Had we known Amalawi tikadadziwa zatimvesa chisoni kwambiri. Palibe amene watu sapo dzino lake kuchoka mchaka cha 2020 kusekerera kumva kukoma moyo mwake kufikira leo 2025. Amalawi akuyenda wa uyo akulira mayi wawaye manja kungokhala kunkhongo kusowa chogwira. Ndimamva dzulo ena kunena kuti ngakhale azibambo ambiri zibwenzi zatha tikusowa kuti azimayi taputa wati zibwenzi ti nkwapatsa chani. Ndipo zikuchitika zimenezo ndipo ndizoona mabanja amene agwedezeka chifukwa chani azibambo nawonso asanduka khala ngati azimayi kumampempha basi ntchito yawo kumampempha sitikudabwa nazo ngati ine ndikumvetsa kuti inenso amwe mani but koma muna zibaba akupempha zoti apapa zinthu zathina nawo ngati akupempha nzibambo nzimayi atani anguyamba tu zibwenzi ngakhale ali babanji kuthekera kwa iweyo ngati mamuna wake sakukuona kumagona ninjala 3 days bambo ali nyumba momwemo. Ndiye wina wake wayala bonya yake wakugulisa akamuza ta maitenga nikamuluka bora tikachezoko sapita apita kaya akufuna asamalire moyo wake komanso moyo wa ana zimene sizili zinthu zabwino zonse zigwero lake ndi Lazarus Makathe Chakwera. Kuwabweresa azibambo kukhala zitsiru, kuwabweresa azimayi kukhala mahule, kubweresa dziko lonse la Malawi ngati Sodomu ndi Gomora kuti anthu akupanga dzigololo kuphana makidinapu mmene mukuziwira makidinapu agundikaso. Zonsezo zochitika chifukwa cha boma la chipani cha Malawi Congress Party. Ndi Amalawi tunena kuti zimenezo pa 16 pano
muyankhula ndikudziwa koma ine ndine political activist, ndili ndi mbali imene ndimasapota chipani changa ndi cha DPP, ndipo ndikufuna ndiyachotse Malawi. Ndimanena kuti pamene Mulungu ankamutuma Mose kuti kachotse ana a Israeli ku Egypt, anawunikiranso kumene akupita nawo. That's activism imene ija. Inenso ngati activist ndikuwunikira Malawi kuti no, tiye tigwire ntchito tonse pamodzi ngati Nyerere tiwachotsa Malawi ku Egypt kumene ali ku wafumu Farao kuti akakhale mdziko la Kenani. Kenaniyo ndiye DPP, Egyptiyo ndiye MCP. Nkhani yatha. Wina afune asafune kuthekera kwa kutumiza uthenga ofunikira ku mtundu wa Malawi muzakudziwa mtsogolo muno, koma kwa lero mukoza kuyankhula zambirimbiri. Ine ndikanena ndanena, ndikayima ndayima, chifukwa chilungamo ndi mwano. Ambiri madana ndi chilungamo. Uya maonesera tundi wa DPP ndiye chilungamocho. Sindibisala ngati njoka mudzu ine, ndimabwera poyera kunena chimene ndili. Zili kwa inu kutsatira, zili kwa inu kusanditsatira. Chifukwa ngakhale Mulungu ananena kuti ndakubweresani zinthu ziwiri pa dziko lapansi, moyo ndi imfa, daliso ndi temberero. Koma ine ndikanakonda mukanasankha moyo, ndikanakonda mukanasankha daliso, koma zili ndinu kusankha imfa, zili ndinu kusankha moyo. So zili ndinunso kusankha kupita ku DPP, chifukwa choti ineyo ndimakuongolera ndikuchoka ku MCP muzifukwa zonyasa kubwera mu DPP muzifukwa zabwino. Ndinayankhoso kunena kuti sikuti tikapita ku UTM ndikuti tikapezako mtendere oposa, kapena tikapita ndi ku PDP ndikuti kuli mtendere oposa, kapena kuti tikapita kwina kulikonse kumakhala ndi mavuto, koma timachita compare. That is why Malawi anena kuti kumene tili kuno ndiye bweranso kuti kodi konkuja usogoleri uwu ndiye bweranso utiwo wa dadi omwe uja okhata Malawi. Sindine ndinapangira koma Malawi ndiye ine ndikungwalimbikisa Malawi iwo kuti bola dadi omwe aja bweranso ku DPP konkuja. Tikachita compare ndi leadership imene lilipo lero, tikachita compare ndi chipani chimene chilipo lero, kuti ayi ndithu taluza kwambiri. Dziko la Malawi laluza kwambiri anthu ofunikira pandale. Amene anatha kupanga chitukuko chachikulu kwambiri, ndipo sindikunamadi. Anthu amene ine ndimawadziwa mwachitsanzo Malemu Sidikimia, munthu anali wodzipereka. Malawi ambiri ndinu mboni, munali thandizo lawo inu, linali thandizo lanu inuyo. Mukati mwangopita kwa Sidikimia kuko kumanaye kokhako mmadziwa kuti leroli sindikhalanso chimodzimodzi. Koma lero miya kulibe, tinene moopa Mulungu. Ambiri ainu mukudziwa amene amankapangira Malemu South Chilima ndi mboni zambiri. Tinakazimva nthawi ya maliro ake ku Nsipe kuti anali othandiza ngakhale ku mpingo, ngakhale ku family, ngakhale ku friends, ngakhale kwa anthu enanso linali thandizo lanu. Koma lero kulibe. Mawu ngamana ati wabwino sakhalisa pa dziko, ndipo ndizonadi. Ndefe tikhalire zimenezo, ifeyo tikhalire zimenezo. Apita ngati anthu, tiruza ngati anthu mdziko muno. Amalawi, chisankho ndi chanu, kupitirira kukhala m'mavuto chifukwa cha 2000 imene akukupatsani muzaka 5 mukulira, kapena ayi ku staff 2000 kwajayo ndikukhala mumtendere muzaka 5 kuti tibwezese tokha dziko lathu, tikololeza kudya zochuluka. Mafeda mundikhulupirira mawu angawo, tikangosankha boma la DPP ndikulowa muzamva kuti masaikono onse ja atha akubwerawo, achina Judy, achina Halima, achina Ferede, achina onse wasitidzawaonanso chifukwa kupita ndi Farao yemwe. Pamene Farao ankapanga lilizi ana Israeli kuti atuluke azipita ndi Mose, Farao sanakhutisidwebe, anayambanso kuwalondola mpaka pa nyanja Yofira. Mulungu anamuwuza Mose, taona mbuyo mwakomo, usaope, pakuti amene mukwaonawa simuzaonanso. Tenga ndodo yako, menya madzi
ayambe kuoloka ana Israeli. Anayamba kuoloka mpaka na kumaliza nyanja yose kupita tsidya lina. Anauza naonso achina Farao analondolaso kumabweraso pompaja ali pakatikati pa nyanja. Ana Israeli ajaoloka onse apita tsidya ilo ndi nyama zawo zomwe, katundu wawo yemwe, naonso Farao akubwera ndi agaleta awo, akavalo awo, mahachi awo, akatundu awo, ali pakatikati pa nyanja. Mulungu anamuwuza Mose, menyanso madzi kuti uwone ukulu wanga. Mose anamenya madzi anabwera pamodzi naononga Farao ndi nkhondo yake yonse. That is the end of King Pharaoh and his warriors. Guys, musachite mantha. Kutha kwa Chakwera ndi MCP ndi 16 September pansi pa ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Ulole, ufune, ukwiye, utukwane, unyoze, ndanena. Wakutsina kutu ndi nasi. Pastor Shumba ndilo zina langa. Mukhale ndi mawa abwino wene mukonzekera kupita ku chechi kukampembedza mulenge wanu. Baba. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.